Сәлем жиі сөзетілетін отандырылыздардың өміріне шол жасайтын Инстаньюз. Назаларыңызда, бүгін Нұртастың егізін, Даниярдың қызын және Ғалымжанның постын сөзетеміз. Нұртас Адамбайдың қуанышында шек жоқ. Неге десеңіздер, режиссер өзінің егізін тапты. Енді Сабина Келинканы ойнамайым дейді. Я, Нұртас өзіңнен айнымайды екен, бірақ сенде келін болмас. Алдабай тобының мүшесі Даниярдың шаңырағында үлкен қуаныш орналды. Өйткені әншіге жары бүгін қыз сыйлапты. Бұл жаңалықты оның Инстаграм желісінен байқадық. Олай болса, Гәкку арнасының ұжымы жаңа туған нәрестенің бауы берік болсын дейді. Ғалымжан Молданазар іздеу сауда. Әнші жарнамалық жобаға 60-70 жас аралығындағы үлкен кісілерді іздеуде. Мұндай ақпаратпен өнер иесі өзінің Инстаграмдағы парақшасында бөлісті. Егер танымал болуды бұрыннан армандап жүрсеңіздер, Ғалымжанның парақшасында көрсетілген нөмерге бірнеше суреттеріңізді жіберіңіздер. Мүмкін бақтарыңыз жанып қалар. Samsung компаниясы тұтынушыларын әрдайым таңғалдырудан жалықпайды. Мысалы, екеселі камерасы бар су жаңа Samsung Galaxy-дің смартфондары сіздің суреттеріңізді ерекше етері сөзсіз. Егер қызық болса, Samsung кезі сайтын қараңыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай посмен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.